Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Septembor 2024, buidbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Cómil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi Ecen hóboror surki ókkol. Indiyar Asen ziyólhánat Bormár decítta ókkole goijjíl dé búk honótal toitta tíya goráiye. Fítinor duizon Ruáingga dóra háiye 10.5 kezi cúna loiyóre Bangladecór Teknafot BGBr hátot. Bormát militeri kaunsilor elan modin faní banor zoriya 226 zon manúic mori giyói. IOM tonzimor boro Abdus Sottar Yusufe Bangladecór boidecór uzir loiyóre dola óiye. Boidecór hóboror surki. Gozza soror hañsat Israilor hámalar zoriya becá-becí Folostini mori giyói buli hoiyé sehétor ederaye. Hóboror húlasa. Indiyar Asen distríkor ziyólhánat bon asé dé 140 zonor uore Bormár decítta ókkole goijjíl dé búk hortal Septembor macór 16 tarík óite toitta tíya goráiye buli ziyólhánár hoidi ókkolor mamalat mazé modot goróinna ókkole hoiyé dé zana giyé. Hóbor modin koumi sómaga ar rifuzi ókkolor mutalleka muháraza ofis UNHCR tonzimor nomainda dhái ókkol ziyólhánat muaina ar tadaruk goittó giyé dé yíanor zoriya búk hortal toitta tíya goráiye dé buli Indiya Bormár tonzimor zimmadar Solain Dukare hoiyé dé zana giyé. Indiya decót bekanuni honó kisíma sábut sára tákar oforát loi dóra hái Asen ziyólhánat bon hái táikke dé Ruáingga 110 zon ar cíyangkom óiye dé 32 zon, mut milai 142 zon. Ítara hálasi fai baade yó wafes foóñsai nodedde étolla Septembor macór 9 tarík lóti búk hortal gorédde yían zana giyé. Búk hortal gorí wáca tákone manúic beggún leça, niróitta ar fet biyaraimma ar matá gúrani dhoilla bodhoilla kisíma kisíma biyaram ókkol ógiyoi gói buli Indiya Bormár tonzime Septembor macór 13 taríkor din hoiyé dé zana giyé. Arkanor Mongdur uttore atongbaadi Mogbagi ar zalem militeriye Ruáinggar fara ókkolot mazé zulúm ottisar gorédde híin bordac gorí nofari nizor jan basaibólla Bangladecót aái baade Bangladecór címa sói BGBr átot 10.5 kezi cúna loiyóre Septembor macór 16 taríkor din háñzoinna dóra háiye. Dóra háiye dé hítara óiye dé Mongdur uttore Cuezar Cúdafarar Háfizur Rahamán, 28 bosór boóc, bafor nam óiye dé Muhámmod Yunus, arek zon óiye dé Muhámmod Nur, 30 bosór boóc, bafor nam óiye dé Sultan. Hítara duní zon Teknafot mazé ek mac foijjonto gór guccí loi bára báca loiyóre táikke dé zana giyé. Bangladecór BGB ye Teknaf elakar kessú maincór fúañti aái Muhámmod Nur ar Háfizur Rahamán itará duní zone bára báca loiyóre táikke dé górot mazé aái hítarare thiañ foicá, cúna cañdi ar górot estemal goré dé mal cóo dóri felaiyé. Bangladecór BGB ye kuthí thiañr cúna loi Koksbazar elakar ziyólhánat mazé foóñsai diyé dé zana giyé. Górwali ókkolóttu thiañ foicá, cúna cañdi loi Mongdut mazé wafes foóñsai diyé buli górwalir bútottu ekzone hoiyé dé zana giyé. Bormát boóut bosór baade bicí sokto ragi tuánor faní banor zoriya Bormát mazé 226 zon manúic mori giyé gói, 77 zon azi giyé gói buli militeri kaunsilor elan mozin zana giyé. Militeri hókumote pawar hári loi 3 bosór baade endilla hótora faní banor mukabela goróne tákite ar háite loite mockilor hálotot óiye buli Lengko Toónor laráittu basi aiccé dé U Caitine hoiyé dé zana giyé. Laráir zoriya nizor gór-duar ókkol luksán ói giyói, ar kessú sis ókkol baki accíl dé híin fanít mazé dhufi céc ói giyé gói. Ehón zuhazuk goríbar cúzuk nái dé hétolla ehón háite loite bicí mockil óiye buli hoiyé. fanir hóñt bicí ónor zoriya honómikká zai mas saáiyoré háibar zuiyó nái. Yar age Septembor macór 16 tarík cómbar din 113 zon manúic mori giyói bóli hoiyé. 17 taríkor din dui gunna barí giyói bóli military kaunsil midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Faní banor zoriya 1 lákor uore gór ókkol báñgi giyói ar luksán ói giyói. Ar borsáti fozol 6 lak eka két goijjé dé zobin fanít mazé dhufi giyói bóli hóbor mozin zana giyé. Aró 6,31,000 maincóttu insáni modotor zorurot óiye bóli military kaunsil hóbor mozin zana giyé. Duniyair IOM NGOr boro Abdul Sattar Yusufe Bangladecór boidecór uzir mastor Touhid Husen loi Septembor macór 17 taríkor din dola óiye. IOM NGOr boro mastor Abdul Sattar Yusufe hoiyé dé, hár thaimot mazé insáni modot loiyóre mozbutor sáte ham gorí zaibou bóli hoiyé. Mozbut ói tiyai hamma manúic loi ham gorí zaibar kucíc gorí zaibou bóli hoiyé. Koksbazar elakar Ruáingga rifuzi ókkolóre FDMA loiyóre mili hefazot ar izzot sommanor sáñte nizor decót wafes foóñsonnan bicí dorhar óiye bóli hoiyé. Ahérittu Bangladecór boidecór uzir mastor Touhid Husenor hañsé taarif gorí mubarekbad zanaiyé. Boidecór hóbor. Israile gíri dóri Gázar soror hañsát lagatar larái gorát asé. Gázar fuk sáiḍe Darais elakar laráit mazé sair zon Folostini ókkolór mora lac ham goróinna ókkolé niyolai faijjé. Aró fañs zon manúic bilding báñgar tole góli giyói bóli hoiyé. Israilor laráir zoriya hasfana gór guccí só gór ekkánot mazé hámela goijjé. Gór híyan óilde Hijazi ar Riyasir gór guccí ókkolé rifuzi kemot mazé aái sára loi táikke dé zana giyé. Hámela gorónor zoriya becá-becí manúic ókkol zohóm óiye. Hozonor óiye dé yían seheti edaraye dóri nofaré bóli hoiyé. Lebanonor decóttu Hizbullah gurufe feza fúçone maiyafua ekzon só no zon mori giyói bóli hoiyé. 2750 zon zohóm faiyé. Gázat Israilor laráit 41,252 zon mori giyói, 95,497 zon zohóm óiye. Israil loiyóre Hamasor laráit 1139 zon mori giyói dé asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyói dé asé bóli hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.